Türkiyeniñ eñ eski aliy oquv yurtunda ukrain tilini ögrenecekler. İstanbul universitetinde slav tilleri kafedrasında ukrain tili ve edebiyatı yañı ihtisası açıldı. Kafedrağa endi 18 student qabul etildi. Başta azırlıq kursları keçirilecek. Bundan soñra studentler bakalavriatta 4 sene devamında oquycaq. Birinci studentlerge tilni Ukraina mütehassısları, dotsentler İrina Drıga ve Aleksandr Sereda ögretecek.